Welcome to the Crisis Studio. Your host, a man performio in the studio here now, Group Gwych, Four Girls, Four Harps. Ac fe fyddai'n sgwrsio gyda'n Harad Wyn Jones, sy wedi bod ar daith fel telenores Elton John. Mae'n bleser mawr heno gael cyflwyno pedwarawd arbennig iawn ar y rhaglen, y grŵp Four Girls, Four Harps. Mae'r beder yng Ngharad Wyn Jones, Eleanor Turner, Keziah Thomas a Harriet Eady wedi ennill gwobrau, wedi ymddangos mewn gwyliau ledled y byd, wedi bod ar dyledu sawl gwaith ac mae'n Ngharad, fyddai'n sgwrsio hi yn y man, wedi bod ar daith gyda Elton John. Dyma nhw i'w berfformio Malagwena gan Ernesto Lecuona. Diolch yn fawr iawn i chi. Yn ail ran y rhaglen heno, sgwrs gydag Ngharad Wyn Jones, hi yw'r un sy'n y glas fyna. Na gan nhw'n hyfryd, o chi'n wych ferched. Diolch yn fawr. Croes yn ôl, fi wedi cyrraedd nôl y soffa erbyn hyn, ac mae Ngharad Wyn Jones wedi ymuno gyda fi. Wel, diolch am y gerddoriaeth hyfryd na, glywson ni gynne. Nawr te, Four Girls, Four Harps, a mae dych chi CD newydd sbon mas, yn dos e? Oes, tad, mae gyda ni amrywiaeth o wahanol steil o gerddoriaeth ar y cynnal ddisg yma, o glasurol, iechyd bach o jazz, felly, pwy bynnag oedd yn hoffi hynny, fel athach chi glywed rŵan, os da chi eisiau cael CD mae ar gael. Felly, os unrhyw un eisiau clywed mwy o'r gerddoriaeth hyfryd na, ar Amazon, neu ar iTunes hefyd. iTunes neu Amazon, a mae ydych chi wefan hefyd os rwy'n eisiau gwybod mwy amdano chi'n dweud? Oes, 4girls4harps.co.uk. No, dyma'r grŵp wedi bod yn mynd ar stipyn ond o fe, ond ti yw'r olau ymuno â nhw? Ia, nath y grŵp ddechrau yn Royal College of Music yn Llundain, pedair a ferched o fanno. Wedyn mae un di symud i ffwrdd rhan o'r rheswm, wedyn yn ychwilio am aelod newydd. Felly, ges i alwad ffôn gen un o'r genod, dwi'n abod yn beth bynnag, ar ôl bod yn byw yn Llundain am gyfnod golew. A nes i benderfynu dod i ymuno efo'r grŵp, felly... Achos i Royal College, ysdi hefyd yn tebyg? Y Royal Academy, ysdi. Y Royal Academy, ysdi. Ie.
Ag ymreiddiol o Sir Gaernarfon? Ie, tad, o Rhosisa yn ymreiddiol. Wedyn es i'r coleg yn Llundain. Fes i'n am 6 mlynedd i gyd, a wedyn cyfarfod lot o dylunorion eraill a cerddorion eraill, a wedyn dechrau gweithio lawr yna. So. A ger bod ti'n gweithio yn Llundain, a ger bod ti'n teithio, ger bod ti gyda'r grŵp, wyt ti'n dal yn llwyddo i fyw ym Mangor? Yn dy tas, dwi'n byw ym Mangor ar y funud, achos dwi'n greu lot o waith dysgu telyn rownd ysgolion yn Sir Dinbych a Fflint. Dwi'n siŵr bod y plant yn ychydig, fal chi'n weld ti'n dod. Ond mae'n reid neis cael mynd i ddysgu, achos mae'n dimlad mor braf, mae'r plant yn gwneud mor dda. A dwi'n mwynhau y beth bynnag. O'n i'n sôn, cyn mynd mewn at yr hysbysebion, bod ti wedi bod yn Delanores ar daith gyda Elton John. Pawb yn siarad am hynna'n y swyddfa heddi. Nawr te, siwt brofiad yw bod ar daith gyda rhywun fel Elton John? Wel, mae'n brofiad surreal dros ben, y dydy gwir, ges i gymaint o sioc pan ges i wybod bod wedi cael y newis i chwarae yn y gerddorfa hefo band Elton John ei hun, lly. Wedyn fi yn i ar daith am tua mis, o gwmpas gwahanol ganolfanna ym Mhrydain ac hefyd gafon ni mynd i Efrog newydd, which oedd yn gret. Ac yn amlwg, gyda rhywun fel fe, mae milodd o bobl yn dod, y cynnedu gwerthu mas ag ati. Sut beth yw bod ar y llwyfan yn edrych mas ar y dyrfa enfawr sy'n dod i wylio fe? Wel, i ddechrau, o'n i'n reit ofnus, o bod yn onest. Ond fel ar ôl gwneud un sioe, oedd hi'n dod yn haws ac yn haws wedyn. Ond dydw'n allai'n dechrau disgrifio o'r wefr oedd chi'n cael o glywed y dorf y gyd ar ei traed ac yn gweiddi. Oedd o'n wych. O, gredau. Ond mae wedi bod yn bleser ar mwyaf cael y grŵp, Four Girls, Four Harps, ar y rhaglen yma heno. Ond ni'n teimlo'n freintedig iawn bod chi wedi dod ato ni. Ac it's good for pawb eto, mae'r CD newydd mae yn y siopau bellach yn diwy. Yndi, ac ar gael ar y we hefyd. Wel, ni, diolch o galon i ti. Diolch i chi. Pob llwyddiant gyda dy yrfa. Fel Telenores, a hefyd chwarae teg i ti fel athrawes. O, diolch. Siwr o'r plant wrth i bod. Diolch yn fawr i ti, Angharad. Diolch yn fawr.